this road, ithi kule indlela it is narrow, imxinwa as Mrs. Nonung has said. njengoba sekuchiwo You need to leave some things behind udinga ukushiya izinto for you ngasemva to fit in on this road. ukuze ukwazi ukungena kule ndlela. Amen. Amen. If it means you need to leave your friends Uma behind, ufuna ukushiya abahlobo bakho you need to ngasemva leave them behind. ufuna kubashiyile. When you are in the house of the Lord, Xa usendlini kabawo you cannot afford to be chit-chatting with your friends, awukwazi ukuncokola nabahlobo because there are bakho things that you will be missing. ngoba kukhona izinto zokuphosana Because the nazo. Bible says, Lithi izwi likaThixo when the message about the kingdom of God is preached uba xa kushunyayelwa and one do not understand it, kukho umuntu ongaqondiyo because you're talking with your friends, ngokubiza the uyathetha devil comes and steals the usathane message. uyafika abe Amen. Yes. We are talking about the truth, sithetha ngenyani because you know the affects kukhona inyaniso or your Wow. opinion okanye uluvo lwakho about how you see things indlela obona ngayo izinto or what you believe. okanye into okholelwayo. Amen. Amen. But there is a truth Kodwa kukhona inyaniso that is Christ. ebuKristu. That's why the Bible says, Lento ilizwi likaThixo lisithi by his stripes ngomvimbo yakhe we are healed. siphilisiwe.